Halo teman-teman semuanya, kembali lagi bersama saya di channel ini. Pada video kali ini saya akan sedikit membahas mengenai penyakit ngorok atau CRD pada ayam dan cara mengobatinya. CRD adalah salah satu penyakit yang dapat mengganggu sistem pernapasan unggas, terkhususnya itu ayam, yang mampu membuat ayam ini daya produksinya baik itu dari segi daging, telur itu pasti sangat menurun karena ayam ini terkena penyakit CRD atau ngorok. Di sini saya akan membahas bagaimana cara mengobatinya dan bagaimana cara pencegahannya. Bisa dilihat ini merupakan salah satu indukan yang ada di tempat saya, yang ada beberapa indukan ini yang terjangkit penyakit CRD yang mampu menurunkan produksi ayam itu hingga 50% ya teman-teman. Penyakit CRD ini adalah penyakit yang dapat mengganggu sistem pernapasan ayam sehingga ayam ini sangat sulit bernapas. Dan apabila penyakit ini tidak ditangani secara tepat atau secara cepat, penyakit ini dapat membuat ayam ini tersiksa dan juga akan dapat mengakibatkan kematian. Di sini saya akan menjelaskan sedikit bagaimana cara pencegahan dan cara mengobati apabila ayam ini sudah terkena penyakit CRD atau ngorok. Cara mencegahnya yaitu yang pertama, dari DOC itu dapat kita vaksin ayam ini agar sistem kekebalan atau imun dari ayam ini bisa mampu melawan penyakit CRD ini sendiri ya teman-teman. Yang kedua itu apabila ingin secara alami, itu dapat kita berikan di air minumnya itu kita berikan jamu-jamuan yang bahannya itu terdiri dari empon-empon, yaitu bawang putih, kunyit, jahe, dan gula merah. Itu dapat digiling halus dan dicampur di air minum ayam ini sendiri. Pemberian yang saya lakukan atau yang saya terapkan di kandang saya ini yaitu seminggu 3 kali saya berikan jamu-jamuan tersebut. Itu cara pencegahannya teman-teman yang sering saya lakukan. Dan cara mengobatinya itu apabila ayam ini sudah terkena penyakit CRD atau ngorok, itu dapat kita lakukan yaitu pemisahan, karena penyakit CRD ini sangat mudah tertular ya teman-teman. Itu dapat kita lakukan pemisahan secara cepat sebelum ayam-ayam lain terkena. Dan cara mengobatinya juga setelah dipisah, kita berikan obat-obatan, yaitu yang saya sebutkan mereknya di sini itu Trimizin. Bungkusnya nanti berwarna putih ya teman-teman. Trimizin dapat kita taruh di air minum ayam. Fungsinya itu untuk memperlancar sistem pernapasan ayam. Dosisnya juga harus kita takar, jangan kelebihan, karena kelebihan juga sangat tidak bagus dan bisa juga membuat ayam ini overdosis ya teman-teman. Dan tetraklor juga bisa ya teman-teman, bisa kita dapat di toko pakan ternak. Yang saya sebutkan tadi itu Trimizin dan tetraklor itu adalah salah satu obat kimia yang dapat diberikan kepada unggas apabila ayam sudah terkena CRD. Tapi di sini menurut saya lebih baik kita mencegah ya teman-teman, karena CRD ini paling tidak itu seminggu baru bisa sembuh ya teman-teman, apabila perawatan dan obat-obatan yang kita berikan itu tepat. Di sini ada yang sebagian yang
terkena CRD, namun belum saya pisah. Setelah ini saya pisah ya teman-teman, dan saya tangkap, saya pisah agar tidak mengenai kawan yang lain. CRD ini apabila dibiarkan dapat menurunkan produksi telur ayam. Berhubung di sini telur ayam yang maksud saya ayam saya ini indukan, fungsinya itu sebagai penghasil telur. Yang saya buat itu sangat turun ya teman-teman produksinya apabila CRD ini tidak ditangani secara cepat dan tepat. Baik, sampai di sini dulu video dari saya. Apabila ada kata yang salah saya ucapkan, saya minta maaf. Terima kasih ya teman-teman semuanya. Salam sehat.